Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku madah kita. Aku tetap datai becherita. Merindang kita seagi agi bisi maya. Taja penyau laun aku datai enda ulih ngena dua cherita siti mega dikenataika aku ngambi ke bisi ke dinga lebuh ke lepa pengawa tau ke maya ka ninduk kediri. Aaa nya kebuah aku enggai enda datai. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga. Ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 34. Nyadi tusun ke 33 cherita tu leka ka aku naka bala sida Gisang mujur nal ngalah ke rumah Geluma. Taja pan tuai rumah Geluma tu bisi ngemai orang ke dikanal ke sida iya meh chukup kering sida meludam chukup tegal kenu ko bala sida tali bala sida zali bisi magang enggau dia tang bala sida nya abih magang laban Gisang. Nyadi pia mega tuai rumah Geluma enggau bala iya. Detemu ke sida iya magang. Nya. Nyau nadai tinggal sida iya. Kenu ko cherita ka semina usang enggau gunup. Nya munsuh iya ke ari rumah Meludam nyin nya. Iya ke enggau sida iya kia usang enggau gunup. Laban dua iko nya ke nyau nyungkul kediri minta ampun ngagai Gisang. Nya kebuah Gisang enda munuh iya. Gisang tu nyelai endar. Enti orang nya nyungkur kediri minta ampun tau enda dibunuh. Aku enda pia enti sigi munsuh. Sigi ku temu ku magang laban kitai enda nemu ati iya dudi hari pegila lusa. Diatu laban iya kena tegal amat mih minta ampun deh. Iya ga ngasai kediri nadai daya deh. Nya maya kitai nemu ka. Tang Gisang kenu ko angka iya sigi ka ngelila ke nya. Ka nemu bekeni ulah sida nya amat kena minta ampun pia deh ko nya. Nyadi dua iko nya aja ulih mulai kediri. Bala sida Gisang tu ke pulai kenu ko nyau enggau ati gaga laban taja sida iya enda mayuh dek nemu orang ke dibai Gisang suba nang ka nembiak magang. Ukai nembiak orang ke rebak iya. Ka Lukas enggau Menga nya meh ketuai agi laban nya menyadi iya ketuai deh. Dua iko nya. Lebai iya Taji, Bata enggau Sana neh. Kati ku bala nembiak nya. Ukai nadai orang ketuai dia deh. Baka apai ngada ke gunung bisi dia nya sida Mikai, sida Achang, sida Mabung bisi dia magang tang enda debai iya. Pia mega orang ke ba rumah sida iya empu, rumah Gisang iya empu bisi orang ketuai dia. Enti kita ingat Apai Sunta suba ingat kita tu pun pengering Gisang suba. Apai Sunta deh. Apai Sunta ga laki Sunta. Apai Melaya, Melaya ke mati laban Remaung. Ditu pun Gisang ke bangat Bisi enda pengering ketegal ka jadi enggau nya suba. Neh. Iya nya Neging bisi dia tang enda dibai iya kai tu. Chengil bisi, Suging bisi, Geramung, Uging enda dibai iya. Uging nya nya apai apai nal apai ke diatu iya ke indai ke nama Lemai bini Uging Lemai. Iya gia manchal suba nya ke nyu dame rari ngagai Uging ke laban Uging nadai orang suba. Tang orang ke dibai iya dia suba Bundung, Jampi enggau Senggang peda kita nya milih endar iya milih ke nembiak aja. Ba rumah Jangat ka siko tuai rumah Jangat aja. Nyadi pala munsuh mayuh endar bala ba rumah Geluma suba bisi endar dibai sida. Kenu ko nya. Nyadi sida ke bukai nya nyu berasai temegah ati, gaga deh taja penda mayuh ngalahka munsuh. Munsuh mujur enda dalahka sida iya. Agi ga bala nembiak magang ke bai orang ke rebak ukai tu orang ke nemu akal runding. Baka orang ketuai nya. Tang sida tu mujur. Kenu ko. Nyadi nyu singong-singong idung sida iya dipuji orang dia. Pama kita. Au nyu tau nyadika nembiak gisang pia deh ko. Bala ke muji sida iya. Nama agi deh uji kita sepik kita dipuji orang. Enda angkat-angkat idung kita. Baka nya meh orang tu suba deh. Tang enti sida kediri deh pelaba. Engka nadai sida iya. Enda sida telaban ku orang nya ti kediri. Ukai ta sengapa orang ke datai dibai geluman suba. Nyadi leka kitai dulu meh ngenang sida tauka senang ati laban ke udah mujur amat ngalahka munsuh ba rumah geluma. Diatu kitai nyu ngenang usang enggau gunung. Ingat kita dua iko tu neh. Dua iko tu kenu ko sama patah lengan lebuh ke bekuntau ngelaban gisang. Ka bepasuk ke buah. Umbas iya ka saar diri gisang meh nya laban ke endang sigi amat ngandal kediri ka bunuh amat. Nya kebuah ngasal nya. Nyadi seduai tu ke minta ampun Gisang ngampun ke seduai iya tang Gisang mutus ke pending seduai tu. Rintas pending dua iku tu sepiak ke tanda ke kelai seduai tu udah belaban enggau Gisang. Nyadi ke dudi hari pegila lusa ka iya betukar nama iya temu Gisang laban pending seduai iya bela udah ditisir Gisang sepiak-sepiak. Ngesiku sepiak ngesiku sepiak deh. Nyadi nya ke tanda orang tu ke udah bebunuh udah belaban enggau Gisang tang enda dibunuh Gisang ketegal ke minta ampun. Nya kelai Gisang. Nyadi seduai tu pulai enggau merinsa. Kati ku enda merinsa, jari ke dikandal ke kena ngiga pemakai semua ne nyau patah. Naka pemedih dua iko tu pulai. Sangkuh sumpit tak ngurang sebelah pengalaman nya ke dibai seduai iya. Ngan seduai iya empu udah nadai temu taban ke rumah angus meh nya. Haa enda sempat seduai ngemai sangkuh sumpit seduai tadi deh nurun ke tanah. Takut ke bendar. Duko agi bisi debai seduai tu pulai. Kenu ko tang mupuk meh seduai tu bejalai tenengau pemerinsa. Nyu ukai tak nyamai ngenatai kediri nganti jari nya ke gerai. Nya nyau bebulan-bulan meh seduai tu kenu ko napi pemerinsa sebelah kampung. Nya tang taja ku nya orang tu endang sigi landik nyumpit. Patah pa jari sepiak ngena sepiak aja ulih mata ke diguna kena nyelinting mulut ke diguna kena ngesuh nya. Nadai ngachau nya. Nya bisi meh seduai makai tang menda pasai ke meruan jari kenu ko meruan jari ke manah. Jari sepiak ke patah ka sepiak aja ke enda patah. Baka nya kedua seduai. Nyadi nyau lama kelama. Seduai ke bejalai nyau berasai nyamai jari seduai angka nya nyu gerai kini uhh nyadi seduai pan nyu lantang agi. Nyu kepuas empa pengelama ba kampung nya jari ke patah tau nyu gerai laban kitai enda nemu orang kelia tu kadang-kadang orang nemu ngerubat patah jari angka nya kebuah jampat enda kitai nemu pia iya tang meh jari seduai tu kenu ku cherita nyu gerai pending kena gerai agi nadai pending sepiak. Nyadi seduai ke puas ke bejalai nyu datai ba menua derempu. Datai ba menua derempu din kenu ko bendar seduai ke datai nyelinting hari ke malam enggai mansut kediri kitai ke nemu. Malu enda mansut kediri. Nyadi iya hari malam seduai lalu niki ke rumah belalai nyu baka orang ke enchuri. Tama ngagai rumah derempu laban jari ke udah enda patah agi udah gerai nyamai meh seduai niki datai seduai di bilik seduai berandau enggau bini anak seduai empu din tang jaku enda besai nya. Ambih utai tusi cherita de tusi ke dua iko usang enggau gunop tu ngagai diri sebilik orang bukai enda nemu. Nyo tawas ari siti kenu ko cherita seduai penda pansut ukai seduai aja. Sida usang sebilik enda pansut. Sida gunup sebilik enda pansut. Agi malu. Empai ka becherita enggau diri serumah. Haa baka nya ko kebuah seduai nya enda pansut. Nyadi meda nyu sampai lemai bala sida usang sebilik deh usang nibuh sigi enda temu sida enda sida nemu usang ke udah datai nadai pansut bini anak sida ke dia. Nya baru orang ke berimbai bilik nanya apoh bini sanu pia deh ko orang. Nama te bangat tanda pansut. Nama utai ke bangat dikemeran ke bilik ah. Nadai pansut sehari hari tu dipeda. Nama bisi sakit kita pia deh ko orang ke berimbai bilik nanya. Au pia mega orang ke berimbai bilik enggau sida gunup pan nanya ke sida bini gunup kenu ko nama kebuah enda pansut. Nyadi sida nya bisi dinga bekedumu bekedumu da bilik tang enda pansut angka nya kini kebuah orang ngangau. Nyadi kenu ko cherita meda tak majak orang ngangau sida iya nadai ga sakit dia meh bini sida bela pansut bini gunup pan pansut bini usang pansut. Nyadi kenu ko cherita, bini Gunup tu tadi pansut lalu beranai bejalai ngagai ruai bini Usang. Uhh seduai berandau ke utai ke nyadi ditusi laki seduai iya. Nyadi sebaka amat utai ke tusi dua iko amat sebaka. Nya udah nya baru seduai iya. Nama tau mansut lalu berandau enggau orang ke bukai dia. Nyadi orang nanya, nama tak munyi ke bisi berandau bekedumu baka ke bisi orang ba bilik kita? Pia deh ku orang nanya. Eh. Kati ku enda bisi usang udah pulai. Pia deh ko bini iya. Pia nama siko iya aja pulai. Nama tenda pansut nadai becherita kitai ka nemu berita pia deh ko orang ke tinggal. Kenu ko cherita kati ko usang nya ka pansut malu pending iya. Sepiak udah tisil munsuh. Kenu ku iya gisang munsuh ke nisil pending. Pia deh ko bini usang bekenya meh wai. Gunung bekenya meh deh tisil orang pending sepiak nya iya enggai pansut. Pia deh ko bini gunung ga. Apu pia deh ko sida iya. Kini ke bala sida meludam deh. Nama nadai enggau pulai. Ih. Enti nitihka cherita da padah ke usang ngagai aku, pia deh ku bini usang. Tak nadai pulai siko meh bala ke enggau suba. Ka usang enggau gunup nya aja pulai. Nya penasib laban nyungkul kediri. Minta didup enggai ke nadai ngemai berita pulai ngagai menua kitai kitu. Enti ne pia ka tembu Gisang magang, pama munsuh ke nama Gisang kenu ko seduai iya. Pia deh ko seduai bini Gunum enggau bini Usang becherita. Ohh enda nyamai ne ninga utai betampung-tampung kitu nyu baka ke seduai ke nadai dia. Kangau keh ka nemu asuh pansut kitu ka nemu berita ke amat amat. Pia deh ko. Sida ke derumah dia. Nyadi orang ke derumah dia nadai siko orang ke kering orang ke tegal nya. Orang ke endang sigi baka nembiak redak ngapa nya tang menggai enda nemu berita orang ke kering tegal udah debai meludam suba manok sabong udah debai ni. Nya tali enggau kaban iya siko suba ke diau dia deh ni deh. Mati magang kengka iya ke bisi enggau. Ari nya tadi sida seduai iya bela ngangau ke laki ngasuh pansut ke ruai ngambi ke bisi becherita. Kenu ko nyadi orang ke bukai laban orang bukai ke iya ke patut dikarap udah mati magang. Nyadi usang enggau gunup tu suba kenu ko cherita. Tu pan tau dikarap meh tu tang. Laban orang bukai udah nadai. Seduai aja orang ke nyengala agi ba rumah nya. Nya orang tu enda entu ulih dikarapka agi kitai meda nyau udah merinsa laban musuh pending udah diputus. Tanda kitai alah nya. Nya nyadi nama deh seduai lalu pansut keruai lalu berandau enggau sida serumah dia. Apo unggal. Pia deh ko orang bukai. Iga ga seduai datai tak ngelalai kediri deh. Kami ka menemu berita nama utai ke nyadi ba menua sida akih Geluma suba. Pia deh ko bala ke tinggal. Eii akih enggai nyadi mansut kediri. Agi nangi-nangi kediri. Malu amat sepi aku. Pansut tak nadai ngemai pening sepiak. Eh. Apu lapa seduai bekenya dak kih unggal pia deh ko bala ke bukai ga. Nya tu meh utai ke kemalu ke menua kebuah enggai pansut. Empai ka becerita nganti ke nyau lama agi tang kati ku enggau kita ke udah nemu penatai ke menua. Pansut aja. Nyadi enti kita ka nemu berita beketo ngambi ke nyamai agi didinga ari kami duai empu. Kami datai din. Kita ga nemu pengelama kami ke mereka hari tu suba. Endang debai tuai rumah Geluma serumah degaga ke rumah. Manah amat tuai rumah Geluma enggau bala kitai ke datai ditu. Tuai rumah Geluma ke ngemai kin amat enda nipu kitai. Sigi amat ka munuh raja berani Iban ke nama Gisang. Tang kati ku enggau bangat enda alah. Tuai rumah Geluma enggau sida serumah iya ke sigi asal din pan mati magang. Ka kami duai tu aja ke agi idup mulai kediri. Nya aku meda utai ke laban Gisang tu depantap enggau duko. Amat ta bediding belakang tumbuk enggau sangkuh. Nyu bilut ke mata sangkuh. Pama ke penegal. Raja berani kitai meludam suba. Tak tikam enggau sangkuh ngasa amat. Ulih tangkap iya mata sangkuh. Nya dipeda mata aku empu. Ukai tak genteran sangkuh meludam tangkap mata sangkuh enda menjari iya telih. Lalu dipulas ke iya dek meda pemesai sangkuh. Raja berani nya suba meludam ni iya laban Gisang. Amat pama nyadi. Aku engka tak jerak apai jerak indai debai orang mansang ngagai menua sida Gisang kin. Nya ukai patut utai dikachau ukai patut utai ditunde. Enti ka munuh diri tau mansang kin. Pia deh ko Usang enggau Gunup becherita. Nyadi dipesan aku iya bala aku tauka kaban belayan aku sigi enda dasuh aku mansang kin. Sema sida ika kin. Enda meh aku ngasuh. Ukai utai delaban Gisang. Nya meh antu. Enti kitai tu kala meda antu, kala bebunuh bebuti enggau antu. Gisang nya sigi antu. Pia deh ko Usang enggau Gunup becherita. Apu neh. Amat pama meh Iban enti baka nya. Pia deh ko sida tu tadi. Nyadi amat munyi ku deh nya. Anang meh kitai nguji nundi tauka bebuti enggau bansa sida tu agi. Iya da pelaba ke angka enda siko iya ke bekenya. Keturun iya deh sigi ka bekenya magang pama siko udah bekenya. Kitai bela nemu bansa Iban tu. Pia deh ko bala ke bukai dia. Kenu ko cherita nya nya meh utai ku aku. Nasib tu. Jari ke menuai tu jampat suman. Enti ne pia tan naka pemerinsa keduai ke bejalai sebelah kampung. Jari ke menuai tu pan patah. Tang metu nyu udah gerai dep peda kita manah datai ditu. Pending tu dikelai iya. Enti agi ngereja utai ke baka nya sigi enda de putus ke ba pending aja munyi ku iya tu. Enti kenua tu agi ngereja utai ke jai tauka ngayau ngachau mulau bansa sida iya. Kami duai tetap deka dibunuh. Rumah tetap deka tunu, anem iyak engka ke bisi tetap deka dipepat magang. Nya janji Gisang. Aa nya aku madah enggai ngachau sida nya agi. Enda alah ketegal ari kitai ke ngachau bala kitai nyau punas. Pia deh ko. Usang enggau Gunung. Kenu ko cherita nya, sida serumah nya pama Usang enggau Gunung madah ke utai enda alah. Kenu ko enggai magang sida iya. Laban nadai agi orang bukai ke dikarap dia. Diatu ka semina Usang enggau Gunung nya nyadi suba dipilih meludam suba orang ke tau enggau. Nyadi. Usang enggau Gunup kena pilih suba laban nya sigi orang kering. Nya tang seduai tu ke agi idup. Reti nya orang ke tinggal dia kurang ari Usang enggau Gunup nya magang. Nyadi nyau takut sida nya. Ninga utai ke disebut Usang enggau Gunup. Nyo nama re nyo lama kelama sida ke diau dia berita nya amat tebaka angin enggau ribut meh iya. Iya ke datai ke ulu kili. Ba menua munsuh tu, menua sida Usang enggau Gunup, ukai nya mimit menua nya deh. Nyadi enti degiga endang sigi agi mayuh orang ba menua nya. Kenu tang sida tu ke bisi machil-achil empai datai ba tunga iya ke begempung mayuh. Orang tu ga lain deh, iya ke ngasai kediri kering berani machil-achil beketu laban. Diri empu kering nadai utai ke dikenangi. Tang ba Meludam tu suba mayuh sida serumah tu suba. Kebuah iya mayuh laban Meludam kering orang mayuh minta impun iya tang orang ke kering udah nadai dia. Nyadi Meludam ke dikarap. Kenu ko nadai agi meh orang ke tau dikarap ba rumah nya laban Meludam ke paling kering dia. Udah mati. Tinggal usang enggau gunung. Nyadi berita nya tadi nyau ngerembai kulu kili datai ba rumah sebuah bansa sida iya ka aku tu. Ukai ngerembai ngagai kitai Iban kitu, kitai Iban ga sepiak kitu. Tu nyau ngalih menua ke sepiak ngerembai ngagai sida dia. Kenu ko. Nyau empa pengelama cherita tu ke udah ngerembai mayuh rumah bukai ke. Udah ninga berita detusi ke usang enggau gunup. Rita pemerinsa seduai ke patah jari, patah lengan nya deh, nyau datai ba rumah bukai mayuh udah rumah ke endo nya becherita. Pending seduai ke putus kenu ko detusi orang datai ba orang rumah mayuh buah rumah. Tang meh sekali tu. Tak terengkah berita nya ba rumah Imang. Nyadi Imang tu siko ari raja berani bansa orang tu endang chukup tegal ga tu. Angka baka kitai ke betusi ke meludam kering suba meh nya tang belaban Imang enggau meludam enda kala begulai kada enda sama baka nya. Ba menua sida tu Imang tu kering tegal kenu ko. Nyadi pia mega. Bisi manuk sabung imang tu iya ke nama Datun enggau Batak. Nyadi Datun enggau Batak tu pan umbas iya tang menda baka imang kenu ko. Imang tu endang sigi selalu enggau orang ke mindah ngayau kulu kin kili kulu kili deh. Baka baka kitai becherita ke Meludam suba baka nya meh. Tang sida bela empai bekelala empai nemu pengering pengan diri. Iya ga ba menua tu iya ke kering. Nyadi ninga berita menya apu pia deh ko Imang. Kasih bala kitai gaga orang baka nya. Amat berita tu. Anti tu amat. Enda ga aku tu madah kediri kering berani. Ka aku nguji. Anti Iban ke nama Gisang nya amat tegal. Duko aku tu sigi. Makai rekung iya tu. Pia deh ku iya. Iya ke nyebut jaku munyi nya tadi. Angka nya ke puas ninga berita. Ngansah ilang iya. Baka nya meh iya ke bejaku lebuh ke lebuh ke ngansah ilang nya iya ke nyebut utai munyi nya. Ni deh Datun kati baka ati kitai ngiga ngagai rumah Gunup enggau Usang kin. Ka seduai? Ka nemu berita ke amat. Angka tu bula. Enti tu amat ngambi ke minta anjung dua iku nya kin. Pia deh ko Tuai Rumah Imang. Ka minta anjung Usang enggau Gunup. Kenu ko cherita. Laban. Ngambi ke nemu dini endur rumah Gisang pia deh ko. Iya ka nguji. Nyadi kenu ko cherita Datun enggau Batak laban endang sigi bisi enda pengarap ke Imang. Besai rangkal Imang tu besai meh. Nya meh laban ke enda kala meda meludam sida Imang tu. Kada enda baka nya ga. Sida serumah tu ke ngarap ke iya kada enda baka orang ke ngarap ke meludam suba ga. Engka nya utai ku kitai laban sida empai kala betemu. Iya tu pengering diri, ngering diri ngapa. Tang kada enda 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 kering agi ari meludam ge iya. Pengering Meludam alah laban Gisang. Tang ati iya laban orang kelia seagi agi empai empai betemu empai besatup sigi enda ngaku diri alah laban iya sigi ngaku ke empu kering. Munyi ku iya tiap munsuh ke udah besatup enggau iya nadai pulai ke nyamai sigi putus mega rekung laban imang tu. Ukai imang aja datun enggau batak tu sama sida tu. Nyadi nama deh si datun enggau batak setuju debai imang bejalai ngiga menua usang enggau gunung nya. Sama sida semenua tang jauh baka kitai taja pan. Aku tu diau da Miri ditu enda aku nemu dini tunga da Miri ditu orang sanu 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 enda nemu. Baka nya meh sida iya. Bela sida ke menua semenua ke nya tai iya enda kala meda meludam enda nemu usang tang ngiga ngapa. Laban keran ka ngiga Iban ke nama Gisang. Ari nya iya tadi laban cherita ke debai usang enggau gunung tu iya keran ka ngiga orang ke nama usang. Ooh nama deh datun datun enggau bapak setuju debai iya sida iya perlu bejalai kenu sida tiga iya aja tu bejalai laban ka nentu ke berita nya amat enggau bula. Enggai ninga tusi orang ka ninga ari mulut usang enggau gunung empu. Nyau kepuas iya bejalai mayuh meh rumah bukai udah dipansa ke engka iya ke ninga cherita usang enggau gunung te. Orang bukai becherita pan nampung utai ke munyi nya sebaka magang tampung amat. Pia deka orang ke bukai endur dua iku tu betemu. Nyadi dini tunga menua usang enggau gunung deh. Pia deka seduai iya nyamai betemu enggau seduai nya empu. Pia deka imang. Nyadi orang siku madah kin gi siku madah kin gi. Nyau kepuas meh nya. Seduai ke sida tiga ke begiga ke nya. Nya baru sida tiga iya datai ba rumah sida Meludam suba. Au agi sebut kitai rumah Meludam tu ngambi kena saru tang diatu ukai Meludam tu rumah udah mati Meludam. Datai sida tiga iya ba rumah Meludam suba empa mayuh endur betanya tu kebuah ke betemu dia. Dia meh sida tiga lalu ngangau. Nyadi maya ke ngangau orang lalu lalu seduai sida tiga niki. Nyadi tak niki meh tak nadai utai bukai ke dikerandau orang ke nanya ke pejalai. Nyadi orang tu enda nemu ngelalai ke jako ah. Sigi sebut amat amat. Eh nadai mayuh macam pejalai kami tiga tu. Ka nanya usang enggau gunum ni seduai bisi ditu. Ndai aku meh tu. Pia deka usang. Nya gunop meh nya. Sekali dudi iya merening utai bukai deh laban rita usang enggau gunop nya ke datai ba sida iya din udah diputus ke gisang pending. Iya lalu merening ngagai pending dua iko nya. Peda iya amat utai ke ditusi orang amat nadai pending sepiak-sepiak nyadi ngegunop sepiak ngusang sepiak nadai. Pending. Iya palu tuchum kenu ko. Ka tuchum. Lapa seduai bangat tak baka nya. Nyu ngasuh ketawa pendiau seduai. Pia deh ko. Imang bejako enggau usang enggau gunung. Iya ngasuh ketawa baka ni deh. Anang macam-macam deh. Pia deh ko usang enggau gunung. Enda, kami dua kami di tiga datai kitu ukai ka belaya enggau kita, ka nemu pengamat berita ke datai ba kami din. Aku ka enda ketawa meda seduai tai nyelai ari orang bukai nadai pending sepiak kapa bangat muai pending. Pia deh ko Imang. Dia meh kenu ko cherita. Usang tadi laban ke pedih ati detundi Imang nya bansa sida iya empu tu. Iya perlu ka ngambi duko kenu ko nyadi pedih amat meh ati iya. Ohh anang bebunuh aku datai kitu ukai ka ngemai bebunuh ukai ka belaya enggau kita ka meda pengamat utai ke datai ba kami din enti nya amat aku tu ka nguji ka ngemai dik kin minta anjung dik. Aku ka sepi asai iya enti iya teputus ke pending aku enda ibuh pending aku buk aku tu enti ulih putus laban iya udah manah pia deh ko Imang kenu ko cherita. Nyadi nyu pedih agi ati usang tadi meda Imang nya nyu baka ke nundi seduai iya. Iya ke ka ngambi uko ka kena iya mantap Imang tadi kenu ko. Tang meh. Imang lalu nagang iya. Gunup laban kena entu munyi. Gunup lalu nyapai duko iya kenu ko lalu demat ke ngagai Imang. Peda Imang lalu ketawa. Anang betundi baka nya eh. Enda nyamai bepalu-palu enggau duku. Pia deh ku Imang. Nyadi Gunup nyunggai bejaku agi, liat ga kebal Imang tu. Patut nya baka nya. Nyadi Gunup lalu bejaku, enda tu akih. Ukai ka bebunuh. Ka nguji laban dek ke madah kediri enda ulih tetak debuk. Enda ulih sayat da pending. Nya aku ka nguji pengamat jaku de nya. Tu amat meh tu. Angka bisi jalai dek enti ngelaban Gisang. Pia dek ko Gunup laban Gunup nyebut munyi nya iya nyau takut. Meludam suba sama baka nya meh. Enggai entu ka telih meludam nya. Tang meh belaban enggau Gisang deh. Duku Gisang kitai nemu ukai tak duku sengapa ngan Gisang suba enti kitai ingat nya meh duku remaung. Iya ke nebai iya pulai iya ke dicuri empading ngasuh empading ke mati suba. Nama utai kena alah tetak Gisang ngena nya. Haa bekeni pun kebal mati meh putus meh laban duku remaung enda ulih dikebal duku remaung nya. Tang meh gunup mantap imang tadi amat tak nyau bediding nadai meh siku telih. Nyadi kenu ko Imang lalu gaga amat ati ninga gunum nya madah dik tu angka bisi peluang ulih ngelaban Gisang. Pia deh ko. Nya meh ku aku kebuah aku tu datai kitu. Enti dik udah meda kati asai iya tau sepi peda dik ngelaban Gisang aku tu bisi baka aku tu Gisang pantap kita. Pia deh ku Imang. Ah, angka kurang iya ari deh. Pia deh ko Gunup ga. Nyadi seduai iya Usang enggau Gunup nadai entu penemu agi. Pedih mati ngagai Imang tundi laban ke putus pending tadi. Tang tak enda meh telaban ke nya. Laban nya udah dipeda Gunup mantap iya tang nadai baka ke betundi demal siko nya. Ari belakang tadi, usang ga ari mua deh. Nyadi nama deh randau sida iya mujur nyadi baka tu tu akih, akih usang gunung. Penatai kami tiga tu berita ke dep tusi orang udah amat menya datai ba kami din enda bula. Nyadi tu enggai enda ngiga seduai empu ka nemu. Nyadi udah tu ila bisi aku datai baru ngemai seduai. Nganyung aku tu betemu enggau Gisang, tuai ga nemu menua nya. Pia deh ku Imang, nyadi kami enda nemu dini tunga menua nya. Nya kami tu ngaie kediri minta anjung seduai ila. Ti sema seduai enggai enggau bepatap, nganyung aja nunjuk ke jalai ke menua sida iya, enti udah datai ba menua sida. Ati seduai enggai enggau tau ngati dia nganti pemulai kami ngumai pala iya baru seduai. Enggau pulai aja ga nibuh enggau bebunuh. Pia deh ku Imang. Kenu ko cherita, ati Usang enggau Gunup dia sigi agi ingat ke jaku Gisang. Nadai seduai nya ka. Tang meh maya ke nyaut Imang au ke seduai aja. Ati baka tu baka ke berumban kami tiga tu mulai kediri besedia ke utai bukai lalu ngemai orang bukai agi ila. Mayuh rumah ke dipasa kami. Lebuh maya kami tiga ke masang kitu deh, enda patut orang nya enggai enggau begumpul besaup kitai ngambi ke Iban Jera. Pia deh ku Imang. Au, pia meh. Manah nya deh. Ila meh nganjung kita kin ke. Pia deh ku Usang enggau Gunup. Kenu ku cherita, bejanji ka nganjung kin. Tak enda nemu pengamat janji dua iku nya, angka ba mua Imang aja. Laban jam kitai nyau bejanji enggau aku udah chukup pia deh ku iya. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 34. Leka ka aku ditu nadai panjai agi tu. Nyadi nemu nya ambih iya enti udah belaban enggau sida Imang ti ila enda nemu ku. Asai-asai ku engka ka ama ambih iya. Tusun ke 35 pegila kitai ninga baru au. Nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Pangau Pengingat Channel. Dua iti tu channel aku kedua. Bela bisi pengingat tuai deka natai aku ditu. Minta kita subscribe, like and share. Share kita mayuh agi share kita manah agi. Nya ti kerindu ke aku. Enti kita bisi share ngagai group kita ngambika sama bela bekunsi, ngambi kitai bela mayuh agi beduduk ba ruai aku ditu nyadika peransang aku becherita. Sema nadai mayuh hari bisi endur aku nyelepak selepak ke aku meh enti meda orang mayuh dia tang ke diatu dipeda amat nya sampai kita meda subscriber aku ba. Dian Linang tu bisi 10,000 lebih tang orang ke meda siti cherita deka natai ke aku enda datai dia. Reti nya mayuh ke empai bisi meda deh enda nemu nama kebuah tang nya mayuh agi tinggal nyadi arap ke iya siti cherita meh nadai 10,000 orang meda senang ga ati ku laban subscriber bisi meda magang. Pia ku aku nyadi nya aja aku sekali tu meri besai terima kasih ngagai bala kita ke bisi datai ba ruai aku arap kita terindang. Mujur dalam semua pengawa lalu meri selamat gawai mega enggai semua kitai. Terima kasih peninga.